E tangi tīkapa ana a Ngāti Porou i te rirotanga atu o tō rātou kōkā taumata rau whanokē hoki a Kēri Kaa ki Mirumiru i te pō. E 78 ōna tau ka mate nei i te hōhipera o Te Puia inanahi. Engari ko ōna oha nui ki te ao kua mahue iho mai ki a tātou, haere ake nei. Te tohu nui o te wahine Nāti, koia ko Keri Kaa. Mm. Kei te aha koe? Kei te pai. He wahine māia, he wahine whakamataku i te tangata ētahi wā, he wahine whakakipakipa, ā, he wahine aroha nui e kaingākau ana ki te iwi Māori. Ko Ani Pahuru Huriwai tētahi i noho ki tona taha. Nāna au i ako i ngā āhuatanga o te kāinga, i taku hokitanga mai i Waikato noho ai. Nō reira, āe, he, kei te, kei te tino pouri te ngākau kua, kua riro atu tērā kuia ki te pō. Rakapanapana. Ahaha. He ārero koi, he hinengaro koi, i tā ki runga pepa hei pānuitanga mā te katoa. He taonga tino nui whakaharikoa i te ngākau. Ā, ko koe hoki te pirihimana reo o Ngāti Porou. Ka, ka maumahara koutou, ā, me, me ngā whanaunga ki te kāinga i runga i te reo irirangi o Ngāti Porou, ka āta whakarongo ai ia ki te reo, mēnā ka, ka hapa koe, oh, tere te waea, te, te waea atu ki te, ki te whakatikatika. He maha o āna tuhinga he rongonui, pēnei i te waiata a tana irāmutu a Brannigan. Tūmokemoke koe, maumahara. Yeah, tērā waiata rongonui, maumahara noa. I taku mōhio i haere a, i pātai a Brannigan ki tana kōka kia, well me kī he kōka, he tuahine rā o tahi, i pātai atu ia kia, kia tuhia tētahi, kia, he, tērā waiata. Me te ataahua hoki, yeah, miharo. He wahine aroha ki ngā mahi toi, hanga kiriata hoki. Mō ngā tangata e whai ana i te mahi whakaari, nā, koia hoki tērā, te taha o tana tungāne a, a Wī Kuki. Um, koia hoki tērā e, e kaha ki te akiaki i ngā, i ngā kaimahi toi, i i ōna wā i runga i te waka toi. Kei te pāngia hoki te whānau i ngā rāhuitanga o te mate karauna. Kua āhua mau ētahi o ana tama me ētahi o ana tamāhine, ngā whanaunga tata o te whānau Kaa ki, ki Tāmaki. Te tūmanako ia ka, ka heke te taumata hei te Rātapu, ana ka wātea rātou te hoki mai a te mani. There's this mythical place called Hawaiki. Everybody has to go sometime. And all you have to make sure is that your canoe is ready and that you've got your paddle on board. Ahakoa te aha, hei te Mane ka hikina te taonga o te mate i Tūranga, ka kawea ki te marae o Hinepare ki Rangitukia, hei te Tūrei ngā karakia whakamutunga mōna. Irena Smith, Te Karere.